no me bajo. Aquí tengo bien. Chulada, hijo de su chingada madre. Así está el río. Ya aquí ya no avanza la lancha, hijo de su chingada madre. ¡Ay! Aquí estamos en la huerta. Ahí nomás para que sepas cómo está. Ya no avanza la lancha. Da vuelta. ¡Ay! ¡No, hombre! ¡Ay! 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 ¡Qué machín se siente esta madre! No me va a tocar una aventura de estas. Falta la batalla, vamos a ir a un curro. No te